students, so today we will start the new chapter and the name of the chapter is farm animals. Farm animals कौन-कौन से होते हैं वो पढ़ेंगे अब. Farm animals. It's a farmhouse. Some animals are kept here for use. तो ये एक फार्म हाउस है जहाँ पर कुछ एनिमल्स को रखा जाता है यूज के लिए. कौन-कौन से एनिमल्स को रखा जाता है? डंकी, hen, horse, cow, sheep, duck, goat, rabbit, duckling. Now let's do this. Find the words listed below and mark them. अब हमें इसमें words को find out करना है और mark करना है. Now that is duck, horse, donkey, and which animals is there? Goat, cow, sheep, rabbit. तो ऐसे ही आपको सारे एनिमल्स इसमें फाइंड आउट करने हैं. जहाँ पर आप जो भी एनिमल्स हमारे फार्म एनिमल्स हैं जो पिक्चर में आपको शो हुए हैं वो यहाँ पर आपको ढूंढने हैं और उनके इसी तरीके से यू हैव टू ड्रॉ द ग्राउंड. आप इस पजल में ढूंढोगे उनके नेम्स वो लर्न करोगे. sheep, cow, duck, horse, donkey, goat, hen, rabbit. यही सारे एनिमल्स हैं जो आपको यहाँ पर फाइंड आउट करने हैं. I hope you all have understood. We will meet in the next video. Till then, bye bye. Take care. Thank you.